Abu lahé neuh di Kuta Krueng thon 1935, kon 1940, tapi 1935. Meunyoe Abu Tu Blang Bladeh 1932, tuha Abu di Blang Bladeh 3 thon. Jadi, di Abu di Kuta Krueng phon neubeuet bak sidroe ulama tuha nyang na di Kuta Krueng, yaitu Abu Syik Abdullah. Abu Syik di Kuta Krueng. Lheueh neubeuet inan, Abu seupeujuangan deungon almarhum Abu Meunasah Mé. Abu Sulaiman Meunasah Mé, Allahumma lahu. Lheueh nyan Abu barô neulanjut beuet keudeh u Rubée bak sidroe ulama besar Pidie, yaitu Abu Syik Muhammad Amin Rubée. Lheueh neubeuet Abu disinan deungon peutunyok gurée dan deungon arahan gurée, Abu neulanjut lah mita iéleumé u Samalanga. Masa nyan Dayah Mudi neupimpin lé Allahyarham Abi Hanafiah. Karena Dayah Mudi nyang peurtama pimpin Syekh Faqih Abdul Ghani, lheueh nyan Abu Syihabuddin Idris, nyang keulhée barô Abi Hanafiah. Maka Abu seumpat neubeuet masa nyan bak Abi Hanafiah. Treb keumudian, barô lé Abi Hanafiah meuninggai pulang keu rahmatullah dan neugantoe pimpinan dayah masa nyan Abon Aziz Samalanga. Dan Abu pun neumeugurée bak Abon. Maka dalam sejarah teucatat, Abu di Kuta Krueng keutika neubeuet di Dayah Mudi, nyan Abu teumasok ureuëng paleng putôh. Abu neupajoh bu jareueng that ngon eungkot. Seuréng Abu neupajoh bu eungkot nyan kheueh u tuha, uriek neuculek tieb uroe nyan neupajoh, nyan ban peujuangan Abu. Alèh meunyoe kheun Abi Zahrul, Abi Mudi, Abu meunyoe bajée hana le, dua boh sagai. Nyan saboh neusôk, saboh neurhah na adèe. Watée ka tho ata nyang rhah nyan, geusuet ata awai, geusôk ata nyang barô tho nyan. Nyan ban peujuangan Abu neujak beuet. Dan le that-that peujuangan nyang memang panyang that meunyoe tapeugah peujuangan Abu. Maka na keuleubihan nyang mungken tanpa geutanyoe sadari, keuleubihan nyang neujok lé Allah Taala, nyang peurtama keu geutanyoe murit, khususnya nyang beuet-beuet bak Abu nyoe dayah. Jadi, lé geutanyoe, thon nyang ka u likot, beda ngon beureukan tawoe bak awai, tapi bak thon nyan bak 10 puasa barô tawoe. Meurumpok tajamaah seumayang taraweh ngon Abu. Rupanya nyan taraweh terakhir geutanyoe murit sajan Abu. Nyang keudua, keuleubihan nyang hana tasadari lé tanyoe, yaitu pertemuan silaturahmi akbar deungon seluruh wali murit nyang diadakan bak thon barosa dalam buleuen Maulid. Rupanya nyan adalah pertemuan mandum wali santri deungon Abu untuk terakhir kalinya. Nyan dua boh nyan nungku nyang ubeuet that lé tasadari.